Selamat datai bala peninga ngagai channel aku iya ke diberi nama Ruai Maya Lepa. Ngarap ke kita udah teperindang meh ninga cherita ke udah-udah ditusi aku ngelama tu. Nyadi jerita ke sekali tu, kitai ngenang ke siku agi ari tuai kayau kitai Iban. Iya ti diberi nama Orang Kaya Pemancha Dana bejuluk ke Bayang. Cherita tu pan ditulis ulih Gregory Nyanggau Mawar. Enti kita deka macha cherita tu pan tau nyadi website iya bisi diayanka aku ba ditu. Ngambika enda masau jam dinga meh cherita tu. Nyadi OKP Dana ke bejuluk ke Bayang di Padeh tu anak biak orang kaya Beti ke bejuluk ke Tajai Ngindang seduai bini iya ke benama Endau. Menyadi bukai OKP Dana tu iya nya sida Senaang, Isik, Nawi, Kitang, Suma enggau Mandah. Sida lebuh maya tu agi diau ba dalam ai Padih, Pati Batang Layar. Senentang rumah sida maya tu ari ulu rumah orang Nanga Lawing ke diatu. Lebuh maya endau ngandung ke dana, dia seduai melaki bini bisi nemuai ngagai sida Nyuin ke besumbarka Munti Gerai ba rumah sida di Tanu ba tebing Batang Layar ari ili Nanga Padih. Udah tembu makai lemai, orang sepiak-sepiak pan datai lalu nguluka temuai ke bisi datai. Nyau udah pulai tinduk magang orang ke datai ngulu seduai iya. Dia deh endau tak mukai-mukai enggai ti enggai tentu tinduk. Lebuh iya ke agi dani kediri dia, dia iya ninga nyawa orang indu betimangka anak. Ba adu adu ba adi adi kenu ku dinga iya. Lama iya jenuh mendingka timang orang nya. Nyadi tunga bunyi orang nya asai ke ba seberai pengkalan ba orang Julut Lubok Tanu muak ke ulu pengkalan sida Tanu. Udah nyawa nya ngetu didinga iya, endau tak enda berasai lalu tetinduk. Lebuh ke tinduk tu, dia iya lalu bemimpi tepeda ke indu siku. Indu nya lalu bejaku enggau endau. Ku iya, Ninga nuan nyawa aku ke betimang tadi endau? Ku indu nya nanya iya. Ninga aku nyawa. Tang jaku enda tentu deh dinga. Mina ninga orang te munyi ke nimang anak. Ku endau nyaut. Eeh aku nya tadi endau. Aku ga nimang anak ke dikandung nuan nya. Nya ga anak aku ke mati lulus. Tang nyadi iya ti dikandungka nuan nya ila iya endau enti nuan beranak. Lelaki anak nuan nya. Lalu gaga ke nuan nama Dana. Iya ada mai ngeli sigi tumbuh ari atas. Bunuh ke babi ila endau. Enti nuan udah beranak, enggaika nuan enda ngelala aku. Aku tu meh Kumang bini Keling. Indu orang ari Panggau Libau. Pia ku indu nya. Iya pan lalu ayas ari peda endau. Endau pan lalu tedani. Tang iya lalu enda nusui mimpi diri ngagai orang ke lebuh nya. Sehari dua udah nya, seduai melaki bini pan lalu mulai kediri ke Padih. Nyau datai ba maya ke beranak, beranak meh ga endau. Amat munyi ti ko mimpi iya ga utai ke nyadi. Anak iya lelaki lalu ada mai ngeli sigi tumbuh ari atas. Meda baka nya, bala sida ke tuai-tuai bela madahka diri nadai kala meda penyelai utai ti nyadi. Sida sama setuju runding ngasuh munuh babi siku kena ngintu dana. ti baru ada nya tadi. Lebuh umur iya baru ngangkatka diri bujang, dia menyadi tuai iya ke benama Senaang seduai Isik lalu mai Dana enggau seduai iya nebas umai enda jauh ari rumah sida. Nyadi Senaang seduai Isik laban ke tuai agi endang udah bisi ruang bilik kediri empu maya nya menya. Seduai mega siru sereta nelap bendar enggau menyadi bunsu seduai iya. Seduai mega endang diasuh apai sida ngiring sereta ngajar Dana dalam semua pengawa. Lebuh ke bumai tu, sida tiga menyadi bemalam ba langkau umai. Ari langkau nya tadi, tiap-tiap pagi sida iya nadai ngetu nurun nebas dandang umai sida. Bisi sekali, lebuh maya deka turun, dia Dana tak lalu apin dani tinduk. Lapa dum tu lalu enda angkat. Pia ku Isik bejaku enggau Senaang. Nyengka nya lelak meh dum nya. Nadai iya kala baka nya. Awakka iya tinduk. Lagi iya nemu nitihka tua. Mupuk meh tua. Pia ku Senaang. Seduai pan lalu nurun ga nebas pagi nya. Udah seduai menyadi tu ngetu ngansah, pulai ga seduai ke langkau. Datai di langkau peda Dana endang agi tinduk. Eh, anang negu iya tua. Nyengka iya bisi mimpi kini, ko seduai bejaku. Seduai pan lalu mupuk Ga ba nebas baru udah tembu ngansah. Nyau maya ke ngetu tengari pulai mega seduai menyadi ke langkau. Datai di langkau peda seduai Dana endang udah duduk dani. Seduai iya lalu nanya kebuah iya bangat tinduk ngelama nya. Dana lalu madah kediri bisi mimpi. Ninga nya, seduai iya pan lalu ngetu ga nanya iya maya nya. Nyau udah tembu pengawa sehari nya, udah sida tiga makai malam nya, nya baru Dana nusui mimpi diri ngagai menyadi iya Senaang seduai Isik. Sepengelama iya ke tinduk nya tadi, dia Dana asai ke diau tiga malam begulai enggau orang di langit landai nadai bingkai gelung tibang. Iya asai ke betemu enggau endu dara tinchin temaga ke gaga bendar ati baka ke nyambut anak iya empu ke baru datai. Di langit din, Dana asai ke agi mit lalu tinduk begulai enggau endu dara tinchin temaga. Baka ke begulai enggau indai iya empu di menua. Lebuh ke diau din, dia iya asai ke diasuh dara tinchin temaga nesak penyampau panau ba dada iya ari kiba ke kanan. Ditesak Dana ari kiba mansang ke tengah dada. Baru deka nyemerai ke kanan, lalu ditanya dara tinchin temaga Berapa udah kena tesak Dana? Baru ka lapan udah tesak aku. Alai nuan lalu nanya aku. Aku pan lalu enda ingat agi, ko Dana. Udah nya lalu diasuh Dara Tinchin Temaga nya nesak panau iya baru ga. Dana nya tadi. Baka keterubah tadi ga Dara Tinchin Temaga nya enggau Dana. Baru deka nyemerai ke kiba, Dara Tinchin Temaga pan lalu nanya Dana, berapa udah ditesak iya. Baka ke dulu tadi ga padah Dana. Nya alai Dana, ko Dara Tinchin Temaga, bisi ribai deka datai ari tasik besai Linggang Gumbang ila. Anang ngelaban orang nya nuan Dana nyentuk ke lapan peturun. Laban orang nya tau nyaup kita, tau mai peransang ke kaban kita, tau ngasuh kita tampak rita tampak nama. Pia ko Dara Tinchin Temaga bejaku enggau Dana. Nya alai. Enti nuan ngayau nyerang munsuh, anang nyemberai ke tebing kanan undur Batang Saribas nuan. Laban nuan enda tetesaka panau ari kanan dada aku. Nyadi semua utai ti ari kiba undur nya dana, nyamai nuan ngelaban. Nadai munsuh tetan ke nuan, enti nuan nyerang sida jemah ila. Pia ko Dara Tinchin Temaga bejaku enggau Dana baru. Senaang seduai isik pan ngenung ga ninga mimpi ditusui Dana. Seduai iya lalu enda ngasuh Dana nusui mimpi iya ngagai orang bukai dulu laban iya bedau besai sereta agi biak maya nya kelia. Nganti udah tembu nebas ila, nya baru mela mimpi Dana, pia ku jaku sida tiga dia. Nyau maya Dana angkat bujang. Iya endang baka orang bukai ga pendiau iya. Semua pengawa umai, ngasu beburu bela diasai ke iya megang. Laban nya ke batang pengidup bansa Iban kelia. Pengawa ngayau mulau nitihka tuai-tuai bukai menya pan bisi ga iya kala enggau orang. Tambah ke mega apai iya empu orang kaya beti bejuluk ke Tajai Ngindang endang orang ke tau kayau tau mulau. Tau serang tau pandang. Teleba ngulu ke orang mindah ngalus ke menua. Apin iya nyadi tuai tau serang lebuh iya benung ngangkat ke diri bujang, dia Dana bisi mimpi. Dalam mimpi iya, asai ke betemu enggau Kumang ti diau di tuchung Bukit Sentubung. Dalam mimpi iya tu, Kumang enda ngasuh iya munuh sebarang orang ke diau senebing Batang Saribas terus ngagai Lubak Sentubung. Enggau menua ari kanan undur Nanga Saribas. Nya alai ketegal mimpi iya tu, sepemanjai umur iya endang nadai kala ngalahka bansa Melanau ti diau sebelah lubak Nanga Rajang enggau ngilah nya kin. Nya alai ari mimpi iya nya tadi, tiap-tiap kali mansa Lubak Santubong, dalam pejalai iya mansang nyerang ngagai menua ari luar nya, Iya enda tau enda ngetu dua tiga malam dia. Awak iya ulih niki Bukit Sentubung deka nanya Kumang senentang pemujur serang sida. Nyadi sekali lebuh maya udah lepa pengawa umai, bala Iban Saribas ari Layar enggau Padih undur ke Tanjong Kauk ba menua ili di Supa ari ulu Nanga Rimbas enggau orang betangguk ngulihka ikan buntal. Nyadi ikan buntal tu endang bisi datai ngaban sekali setaun nganjung diri betelu sebelah batang sungai dalam Batang Seribas. Nyau baka kijap api perau mensia ba sebelah sungai enti lebuh maya ikan buntal tu datai ngaban. Iban Balau enggau Lundu endang nemu Iban Saribas mayuh undur nanggu buntal maya nya menya. Lebuh maya nya menya mega, Dana enggau menyadi tuai iya, Senaang seduai Isik, sama bisi enggau orang betangguk ke buntal di Tanjung Kauk. Sida tiga mai sebuah perau lalu belabuh begulai enggau kaban bukai ke bisi datai dia. Enda mukai-mukai. Lebuh sida benung betangguk malam nya, dia deh bala Balau bisi datai ari ili mansang ngayau ke menua Saribas. Bala ari Saribas endang nadai sedia ke perengka dikena ngelaban munsuh. Semina duku ti dikena sida berikan aja dikena sida nan kediri. Orang bukai ke sempat ngelari kediri bela lari ke tebing megang. Maya nya Dana agi duduk ba luan perau mela ikan buntal ke ulih sida. Senaang seduai isik baru udah pulai ke dalam perau. Lebuh bala balau datai ba perau sida tiga menyadi, dia deh Dana ke duduk ba luan perau lalu kena tikau munsuh enggau perambut ti lalu lekat ba perut iya. Iya lalu muai kediri ke ai lalu bepegai ba burit perau ari kemudi. Laban ari ke malam sereta petang, dia deh iya enda dipeda munsuh agi. Ninga orang begau, Senaang seduai isik lalu pansut ari perau. Meda Dana tau udah nadai agi dipeda seduai menyadi, seduai iya lalu bebaik ke diri ngansak niki ngagai perau munsuh ngiga Dana. Perau sida tiga nya tadi lalu rarat mai Dana ke agi bepagut ba mudi perau. Lebuh ke beranyut nya, Dana semampai mendingka seduai iya nyadi menyadi belaban enggau munsuh. Datai ke seduai iya nadai dedinga agi. Berai memata tudah Dana ngingatka penyiru seduai menyadi enggau iya kenyau ari iya agi mit menya. Tang meh iya nadai chara nulung seduai menyadi laban ke udah balat bakal baka nya. Udah parai senaang seduai isik, dia deh bala balau bisi ninga utai munyi gugu guntur datai ari ulu. Bala sida pan lalu nadai ati mansang agi laban takut ke bala besai ari Saribas datai begau mantu bala sida ke tasah. Sida lalu beguai nguing perau rari pulai ngagai menua sida iya empu. Nyau tampak mimit ari, dia Dana lalu nyemerai ke tebing. Datai iya di tebing, iya lalu ngerayap niki ke tebing. Perambut ke lekat ba perut iya agi mengkang dia. Iya semina ngenataika diri ba diri ba tebing, alai iya pan lalu luput. Lebuh iya ke luput tu tadi tak asai ka bisi indu siku datai semak iya dia. Eh, nadai nya ngawa deh Dana. Tu aku indai abang datai ngubat nuan, ku indu nya didinga iya. Udah madah kediri, indu nya lalu nyabut perambut ari perut Dana lalu disembur iya enggau entemut. Anang irau nuan Dana. Gerai nuan lagi. Nuan pulai nebing ai tu, aku pan mupuk dulu, ku indai abang bejaku baru enggau Dana. Peda Dana tak lalu lesap indu nya tadi. Iya pan lalu ngeleda ari luput. Peda iya tak mandang apung mega ngelilingi inya dia. Iya pan nyau berasai kering lalu mupuk mulai kediri ngulu ke Batang Ai Saribas. Datai iya di kampung laut ba Supa, iya lalu minta tulung laut dia nganjung iya pulai ke Padih. Serambau enggau maya tu kelia, bala sida Mulok seduai Luta ari Entanak Endang udah puas bekayau ke menua ili, ari tebing kiba undur Batang Saribas nyentuk ke menua Muara Tuang. Semua menua ke bisi diuan orang nebing kiba jalai undur ke Sarawak, iya nya diatu dikangau orang Kuching, nadai enda udah dikayau seduai iya magang. Nguluka bala ari Saribas. Laban ke puas dikayau Iban ari Saribas, dia orang ke diau ba menua ari Nanga Saribas ngagai Tanjung Datu minta tulu minta ulu ke bala pengari Sultan Brunei ke diau di Sarawak bebalas serang ngagai menua Saribas. Sida iya lalu nyerang menua laut di Supa. Nya kebuah menua nya datai ke sehari tu pan dikumbai Buruk Rumah. Rumah laut ke enda kena tunu nyu buruk diri. Empa pengelama sida ke diau di menua ulu sebelah Nanga Padih udah bekau surang tu. Tang sida ke datai nyerang Saribas tu enda berani datai ba menua Iban di Entanak, Padih, Ulu Layar, Ulu Rimbas enggau Ulu Paku. Ke endang di deka dibalas sida. Nya alai semina kaban kitai bansa Laut aja ke tasah nyerang sida tu. Tembawai buah sida agi dipeda sampai ke diatu di Nanga Padih. Nyau lama udah ke tasah di Tanjung Kauk. Dana pan nyau nadai nyau nyau datai ba maya iya ti chukup umur niri ke ruang bilik diri empu. Malam siti, dia iya bisi mimpi asai ke betemu enggau Sempurai Munti. Munti Gerai lancham disimbang. Bungai Nuing manuk biring disabung mali linggang. Dalam mimpi iya ke tu, asai ke diasuh Bungai Nuing bebini ke indu ti benama Mengan. Lama iya berunding ke dini tunga menua ke bisi indu benama Mengan. Laban menua semak Layar enggau Padih dia, nadai indu ti benama nya. Iya lalu nusui mimpi iya ngagai indai iya Endau. Indai iya pan nadai jaku, lalu nyendiaka iya ti deka nurun bejalai. Iya lalu angkat bejalai ngiga indu ke benama Mengan ngagai menua Paku enggau Rimbas. Datai iya di menua Aro Luban dalam menua Pegai Paku Ili, dia iya bemalam. Malam nya lebuh ke berandau enggau orang ke ngempu bilik endur iya bemalam, dia iya nanya orang ke biak enti bisi indu ke benama Mengan ba urung menua nya. Sida pan madahka bisi indu sida serumah benama nya. Malam nya orang ke biak lalu nganjung dana ngagai pintu indu dara ke benama Mengan, ke tinduk di sadau bilik sida. Lebuh iya deka niki ke sadau nengah tiang, sepi iya telekat iku sirat. Ukai indu tu, ku orang nya ke bejaku ke megai iku sirat iya. Agi jauh mengan ti ku aku, ukai mengan tu, pia ku Bungai Nuing. Iya pan lalu nerubus nurun ke ruai nikal ngagai endur iya ke bemalam. Nyadi Bungai Nuing nya tadi enda dipeda iya, semina jaku iya aja didinga Dana. Nyau siang hari udah makai apai indah pagi nya, alai iya madah kediri mupuk ngagai orang ke endur iya bemalam. Agi deka bejalai ke bukai. Angkat ari nya, Dana pan lalu bejalai nuju menua orang Suri dalam menua pegai Rimbas Ili. Datai iya di Suri, iya pan lalu bemalam dia. Puas ke berandau jauh malam, iya pan nanya ngagai pangan endur iya diau enti bisi indu benama Mengan ba urung menua nya dia. Bisi ga ko orang madah ngagai Dana. Ura udah orang nyau tegeram tinduk megang, angkat gaya minta anjung nembiak ngayap. Lebuh ke deka niki tiang ngagai sadau endur orang indu tinduk, bisi ga Bungai Nuing narit iku sirat iya baru madahka ukai mengan nya ti diasuh iya dambi ke bini. Enda ga dana nyadi ngayap baru malam nya. Nyau pagi siti udah tembu dibela orang makai, Dana pan madah kediri mupuk baru ga bejalai nuju menua orang Rapong dalam menua pegai Rimbas Tengah. Nyau lemai ga hari baru iya datai di Rapong. Iya pan lalu niki ga napatka ruai orang ke ba pun penatai iya ke niki. Nyau udah pulai tinduk orang bukai ke bisi ngulu berandau enggau iya malam nya, Dana lalu nanya orang ke ngempu bilik endur iya bemalam enti bisi indu ke benama Mengan ba rumah sida. Bisi kami ditu indu benama Mengan, ku orang nya bejaku enggau Dana. Tang iya nya udah belaki. Nama laki iya Luta. Bensumbar ke tangkung engkabang. Laki iya tu sakit, enda tau mindah sereta lembut semua tubuh. Ninga nya diau diri ga dana. Nyengka ukai mengan tu ke dasuh orang ambi aku ke bini. Ku iya dalam ati din. Udah nya iya pan lalu nindukka diri. Ta baru pejam keno ko mata iya, dia iya ta asai ke ditegu orang ba kaki. Dani nuan dana. Mengan nya meh indu ti diasuh ku ambi nuan ke bini. Dini hari lagi, tumu iya nurun nyauk, ku Bungai Nuing dinga iya. Ninga Bungai Nuing munyi nya, dia Dana lalu duduk baru ga. Nganti maya mengan ke nurun nyauk dini hari nya. Nyau maya mengan nurun nyauk, Dana pan lalu nurun ke pendai sida nganti mengan dia. Enda lama udah nya nganti ba pendai, peda iya datai indu siku, minching labu nurun nyauk. Datai mengan ba pendai sida, dia iya lalu tepeda ke Dana. Ooh bisi temuai datai, ku Mengan nya. Bisi datai lemai kemari, ku Dana ke nyaut. Nama pejalai deh? Pejalai lantang tauka endang mansa enda lama? Ku Mengan ke nanya baru. Lantang pejalai aku tu endun. Endang deka betemu enggau nuan. Ko Dana nyaut. Ooh pia, nama igau nuan diau? Nama mimpi nuan bangat tak nemu datai nyelinting aku? Ku Mengan. Dana pan lalu nusui ngagai Mengan madahka kebuah diri ke datai berapung dia. Mengan pan lalu madahka diri bisi ga mimpi diasuh Bungai Nuing jadi enggau orang ke benama Dana. Mengan mega madah kediri udah belaki, tang laki iya lama udah sakit. Enda tau engkebut enda tau mindah. Mengan mega madah ke laki iya Luta endang udah nemu pasal mimpi Mengan ke diasuh antu jadi enggau orang benama Dana. Ninga jaku Mengan munyi nya, Dana lalu madahka Mengan, iya deka betemu enggau apai indai Mengan nya empu, bejakuka pengawa seduai iya. Enti munyi nya, aku pulai dulu madahka sida apai, ngasuh sida ngempuruka orang pagi tu. Ari nya lagi baru tuan nemu bekeni ku runding enggau atur sida apai ba pengawa ke beketu. Enti aku tu tak bedau belaki. Nyengka nadai beleman sida iya ngaduka aku. Tang aku tu tak mengkang bisi laki. Enda nemu kati ko chara sida apai ngadu ke utai baka tu. Nuan lagi lalu nitihka aku lalu duduk nunga apai aku ke bekindu ba ruai kami din lagi. Ko Mengan bejaku enggau Dana. Pulai nyauk nya tadi, Dana pan lalu nitihka Mengan. Nuju ruai sida apai Mengan empu. Datai iya ba ruai sida apai Mengan, Dana pan diasuh apai lalu duduk nunga bedilang ba tengah ruai sida dia. Mengan pan lalu tama ke bilik sida iya. Maya makai pagi nya, Mengan pan lalu ngangauka apai enggau Dana sama tama makai. Lebuh ke makai pagi nya, apai Mengan pan lalu nanya ke pejalai Dana. Dana pan lalu terus nusui ke pejalai diri ke dasuh Bungai Nuing ngiga indu ke benama Mengan jadi ke bini iya. Ninga saut Dana, laki Mengan ke sama bisi makai dia pagi nya pan lalu mansut ke jaku iya. Aku tu pan baka nya meh aya unggal enda nagang seduai iya jadi. Laban aku empu endang udah dulu nemu ari padah ke bunsu antu bisi orang ke benama Dana deka ngambi endun ke bini. Nya alai amat meh ku jaku bunsu antu. Nya deh, Dom udah datai ba kitai ditu. Kami duai endun endang udah ngadang utai ti baka tu deka nyadi, ku Luta bejaku. Enti munyi nya, nganti aku udah ngempuruka bala mayuh lagi, nanyaka penemu bala mayuh ba senentang pengawa ke baka tu. Nya deh, endun nya tak mengkang bisi laki. Kati ka chara nyaraka adat ba utai ke baka nya? Enti tak apin belaki, nyamai meh kitai beluruska pengawa. Ko Apai Mengan bejaku enggau Dana seduai Luta. Udah tembu makai pagi nya, Apai Mengan pan lalu nesau bala sida serumah. Ngasuh sida gempuru ba ruai iya. Udah orang sempal datai, Apai Mengan pan lalu bejaku nusui kebuah iya ke ngangau sida serumah. ngagai rumai iya kia pagi nya. Semua jaku ke ditusui Dana ngagai iya disebut iya megang ngagai bala sida serumah. Udah abis jaku nya, iya pan lalu nanya ke runding tuai-tuai ke bisi datai dia pagi nya. Orang bukai bela madah kediri nadai penemu lalu ngasuh Apai Mengan empu mutus ke runding laban iya empu endang tuai sida dia. Nyadi laban endun tu endang meruan bisi laki. Bisi ruang bilik kediri empu. Tang ruang bilik seduai iya tu direrak rumpang laban ari atur sida Petara. Sida bunsu antu, munyi ku tusui sida tiga ke empu tubuh. Ba senentang tu, pemali ti pansut ari pengawa ke beketu enda tau enda dulu diaduka kitai. Kebuah pia, enti enda diaduka kitai, utai tu dikumbai butang ladang. Naka iya mali, tau mai menua kudi bebali. Ngasuh rumah kitai angat. Enti nya amat ari atur sida Petara, Bunsu Antu, Endun seduai Dom Dana tu enda tau enda jadi. Awakka adat kena nasih pemali baka tu ngena antu pala empat igi. Agi bedarah. Nya alai. Enti Dom Dana tu setuju ke adat nya, tau mih iya jadi enggau endun mengan kitai tu. Nadai pulai ke penusah. Nadai pulai ke penanggul kitai di menua tu. Adat bukai nya disebut dudi, udah pemali seduai iya tu da pensiang kitai dulu. Ko Apai Mengan bejaku ngagai bala mayuh ke bisi dia. Orang bukai nyo enda engkeretik ninga adat dipinta Apai Mengan. Udah nya Dana lalu nyaut madahka diri deka ngisi adat nya. Laban iya endang mutus ati deka jadi enggau Mengan. Iya lalu nimpuh diri datai baru hari siti nganjung adat ti dipinta Apai Mengan. Lemai nya Dana lalu nurun bejalai baru nuju entara menua di wan bansa Iban enggau bansa bukai ngili Sungai Melupa, Pati Batang Awik. Asai ku bala peninga naka tu aja meh dulu jerita OKP Dana Bayang ba tusun kesatu tu. Ila aku nyambung jauh agi ke ba tusun kedua ila neh. Nyadi ngagai kita iya ke bedau subscribe minta kita subscribe meh channel ka aku tu awak ke ulih nyadi peransang aku nusui cerita-cerita ke bukai ila. Nyadi mupuk dulu aku. Bye.